Nā, kua pānui mai ngā pirihimana i te ingoa o te tangata i toromi i Tūranganui-ā-Kiwa i ngā rangi whakatā nei, otirā i te ingoa hoki o tōna teina kei te moana tonu e ngaro ana. I haere a Paul Christopher Wakelin, e 23 ngā tau, nō Tūranganui-ā-Kiwa, ki te āwhina i tōna teina rāua ko tētahi hoa kua mau i te wai kauere i te papa onepū o Makarori i te Rāhoroi nei, mea rawa ake ka toromi ia. Kei ngā ringaringa tonu o Tangaroa tōna teina a John Wakeland, 18 ngā tau, ā, ko te whakapae ia kua toromi hoki a ia. Ehara i te mea ko rāua anake i toromi i te Rāhoroi nei, arā, kei te kimi tonu ngā pirihimana i tētahi tāne e 22 ōna tau, i ngana rā ki te whakawhiti i te awa o Waikato, mea rawa ake ka ngaro ki raro i te wai. I reira tōna whānau e auē ake ana.